Wah, capek not men. Rimbunnya guys. Oh. Ya, dapat guys. Angkat guys. Angkat guys. Angkat. Mantap sekali guys. Ini dapat juga guys. Dapat. 2 ekor ya guys, dapat di parit cacing. Ini Bang Hermon tanda ini mancing nih. Lumayan lah buat hari esok. Di si malam ya guys. Hidup api. Sambil bakar ya guys. Bakar ya guys. Gimana bakar-bakarnya?